Azul. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ass-akini, taṣebḥit n wass-akini n lexmis 18 novembre 2021, ɣef snat temsal essentielles, ifi ula d taɣamsa tewwi-d awal fell-asent ass-akini. Tamsalt tamezwarut d tin umyurar n le Stade Malien i d-tewwi la JSK, Jacoba Doumbia, yuklalen ad yurar di la JSK, ixaṭer d amyurar lɛali. Ad yili tarbaɛt n Stade Malien tecreḍ bac tarbaɛt n la JSK ad s-txelleṣ 25000 n ddular, 25000 dollars. Tenna-d di yiwet la correspondance neɣ yiwet tebrat i tceyyeɛ i tnemhalt n la JSK, tefka-yas-d un dernier avertissement, tenna-yas ilaq ad aɣ-id-txellṣem la somme-akini, la lettre de libération neɣ le transfert-ines ar ɣur-wen, u tenna-yas yella-d ttifaq gar-aneɣ akked la direction n la JSK, meɛna lmeɛna-s la direction iɛeddan ɣef uqerruy-is Crif Mellal. Di tama-s tarbaɛt n la JSK ɣef uqerruy-is Yazid Yarican, ad yili ur ẓran ara tamsalt-akini. De toute façon, ass-akini di compétition, Yazid Yarican yenna-yas tamsalt-akini ad tt-nefru, yenna-yas tuẓrin ur neẓra ara, ala xaṭer ur d-llant ara les passations de consignes, yenna-yas dɣa ɣef wayakini nebɣa, neḍmeɛ anemhal amatu iɛeddan di la JSK, Nassim Ben Abderrahman, ad d-iqerreb ɣer l'administration tura n la JSK, tanemhalt n la JSK, akken ad d-tili les passations de consignes, bac tanemhalt tajdidt n la JSK ad tẓer akkit ddusiwat, les contrats d wayen nniḍen. Yenna-yas Yazid Yarican, aql-aɣ nleḥḥu dans le flou, ɣellint-d tlufa ɣef la JSK, ladɣa les fournisseurs akked wayen nniḍen, llan des contrats gar la JSK akked tamiwin nniḍen, ilaq ad ten-tẓer la direction akini tajdidt, mulac d iɣeblan i ɣur tetteddu la JSK. Tamsalt tis snat, d tin icudden ɣer umyurar Nazih Ilihum. Wakini diɣen d amyurar lɛali, ifazen, yuklal ad yurar di la JSK, d lɛali imi t-id-tewwi tnemhalt iɛeddan n la JSK, meɛna ad yili tarbaɛt-ines iɛeddan, l'US Ccawiya, tecreḍ belli ad tettwaxelleṣ ɣef le transfert akini, i lweqt anda akk wid yettwalin neɣ les observateurs qqaren belli tura, ticki tarbaɛt akka am l'US Ccawiya ur tesɛi ara le caractère de club professionnel, ur tesɛi ara lḥeqq ad testenyi leɛqudat i les joueurs professionnels, akka am Nazih Ilihum. Ɣef wayakini la JSK tebɣa ad tetturar, meɛna diɣen tezmer ad d-tawi iɣeblan. Ass-akini, tikkelt nniḍen, aselway n l'US Ccawiya atan yettewɛad la JSK belli ma yella ur qerrben ara ɣur-s bac ad frun tamsalt-akini, ad tcetki, d awal i d-yewwi Ɛebdelmaǧid Yaḥi n l'US Ccawiya, yenna-yas ma yella ur tt-tefra ara, ad nerzu, ad ncetki ɣer la CAF akked la FIFA. Yessaweḍ, yenna-yas kul mi ara turar terbaɛt n la JSK wadiki, ad nefk dossier i terbaɛt taxṣimt bac akkenni la JSK d nettat ara yenḍerren di temsalt-akini. Donc, voilà, ticki ur ṣeḥḥant ara tewriqin di les recrutements, ttawin-d iɣeblan am akini. Ilaq akka d asawen tarbaɛt n la JSK ad tṣeḥḥi tilufa-s uqbel ad d-tawi un joueur, ilaq ad tṣeḥḥi Ajwar neɣ l'entraîneur, tecfam Zelfani zzman ur yesɛi ara la licence CAF A. Twalam amek ar wanda i tewwi la JSK. Mačči ḥaca netta, aṭas n tlufa nniḍen anda ama yewweḍ-d ad afen ajwar imahat yeblisi, ur yezmir ara ad yurar. Aṭas n teqsiḍin i d-yeḍran di la JSK, d lexsara i la JSK, lexsara n lweqt, lexsara n tedrimt, d lexsara n diɣen n wudem n la JSK di l'opinion sportive. Ɣef wayakini axir imḍebbren n la JSK akka d asawen ad ṣeḥḥin tilufa-nsen di temsal akka am tikini. D waki bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef sin imyuraren akini, Nazim Ilihum akked Jakuba Dumbia. Ma d wis tlata yella Cennan Mehdi diɣen i tewwi-t-id di l'US Cawya la JSK, niqal tewwi-t-id di la plateforme la LFP, yettbin-d yisem-is, akka t-id-tettwalim dakini, yettbin-d yisem-is belli yetturar ɣer la JSK, meɛna Abdelmajid Yaḥi n l'US Cawya yenna-yas yuɣal-d ɣer terbaɛt-nneɣ, donc netta tamsalt-ines tefra, donc Cennan Mehdi ur yetturar ara ɣer la JSK. Voilà timsal i d-iḍerrun, c'est malheureux. Ilaq le bricolage akini ad ifak, acḥal n lesnin ayakini tura, bricolage ar wayeḍ, bricolage ar wayeḍ, xas ttbeddilent les directions, ttilin-d iɣeblan am akini, ama lebɣi ur d-ttilin ara. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra isallen kan akka s lɛejlan. Isallen nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ awal, bien sûr, d timlilit ara d-yilin azekka dakini deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked RC 4, yiwet n terbaɛt i d-yulin aseggas akini ɣer la Ligue 1, attan deg umkan aneggaru di le classement n tilɣuɣa. D timlilit anda la JSK ḍemɛen yimferǧen belli ad terbeḥ, u ad yili d tagnit isi ad tefteḥ tawwurt i temliliyin ara trebbeḥ ar zdat, axaṭer ar tura ḥaca les matchs nuls i d-yellan gar-as akked trebbuyaɛ i d-yellan tlata. Akken teẓram, tamezwarut texdem match nul dakini, tis snat texdem match nul deg nurar n berra. Azekka ad d-tili contre l'RC 4, akka tettwalim dakini la JSK texdem-d tteswira-yakini, next match, c'est-à-dire le match i d-itteddun, ass n 19/11, ɣef 5 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre, anda tettwalim d akka Harun, donc Harun bac ad d-yawi iswiyen. Akken teẓram, tarbaɛt n la JSK tura tesɛa 38 yemyuraren akken ma llan sɛan lqewwa bac ad qablen timsal. Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay ajdid diɣenni, ad yili tura yessen mliḥ imyuraren, yeẓra anwa ara yessurar, anwa yessurar ara. Tetteddu-d temlilit diɣenni ass n 28 novembre akin gar la JSK akk d terbaɛt n les Léopards di lmend n la CAF. Ur neẓri ara tura amek ara yexdem, ma ad ixeyyer ad yesselɛeb, ad yessurar imyuraren ara yuraren i temlilit-nni, ad yefk la priorité bac ad heggin iman-nsen mliḥ, neɣ ad yecɣel d tilɣuɣa anda widak-nni ad ten-yeǧǧ ad reyḥen imahat. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ lmezwir. Qqimet-d, mazal asali aneggaru ad t-id-awiɣ. Asali aneggaru i fi bɣiɣ ad d-awiɣ d ayen yeɛnan, akken teẓram, yiwen unadal yettwassnen di tmurt n Lezzayer, yewweḍ leɛfu Rebbi ussan iɛeddan, Wakini d Lusif Ḥamani. Ass-akini, ɣef lewhi n 3 tmeddit ara d-taweḍ lǧetta-ines ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer, ar unafag Houari Boumediene di Lezzayer tamaneɣt. Syin akkin ad t-id-awin ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, anda wid yebɣan ad ttreḥmen fell-as ad rzun ar la salle OMS i d-izgan dakini di rrif n unnar umenzu n novembre, akken ad ttreḥmen ɣef ṛṛuḥ-is. Sin ɣer-s, lǧetta n Lusif Ḥamani, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, ad tt-awin ɣer taddart Igufaf di tɣiwant n At Yeḥya, di tama n Ɛin Lḥemmam, anda ara tettwanḍel lǧetta-ines azekka n wass n lǧemɛa, mbeɛd taẓallit n lǧamuɛa. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Wagi d isallen i d-ḥawceɣ di tṣebḥit n wass-akini n 18 novembre 2021, aql-aɣ d ass n lexmis, attan akka tura, imi fukeɣ le journal, attan d 12, akken qqaren, tzem. Tanemmirt-nwen, ad d-nemlilet ar zdat ma yella kra, bien sûr. Ar tufat.